Hello guys, welcome back to another Let's Play of Digimon Story Cyrus Loot. And today here we already left off, we entered Valhalla server, we defeated Yugo and Nokia defeated Faye. And then it was all good, but until Kashibi came in and sent a whole bunch of eaters at us. And now we have to go save Yuko, who's trapped and was actually Yugo. Pretty much. Alright, then let's go. We have to go to the underground passage. Yeah, it's a lot to explain. I don't want to do it. Nanako's underpass. And another message. Leave it to me. You better handle your part too. I'll leave it to you. Don't mess up too, Aruta. Let's go. Wow, ここが地下道か。地下にこんな大きいトンネルがあったとは。ジメッとしてるし、壁がうにょうにょってしてて、いかにも地下っぽ。ん？うにょうにょ？あれ？ここちょっとだけデジタルシフトしてない？以前よりデジタルウェーブの影響が濃くなっているな。おそらくデジモンやイーターも現れるだろう。気を引き締めてくれ。オッケー。ユウコッチを助ける前にヘロヘロになっちゃ元も子もないもんね。六本木目指してレッツワーキング。うわぁ、もしかして六本木まで徒歩？おや、今気がついたのか。六本木まで10キロ弱、時間にして2時間といったところだ。10キロ、2時間。とにかく頑張るしかないよね。えいえいおー。 Well, we all know that was Faye. She's the only person who dressed like that. And oh yeah, I did some grinding, so I made them all level 50s. Well, Koromon. Koromon 72 was the strongest Digimon training level Digimon ever. But yeah, today I have Dark Dreamon, Marine Agumon, Bacholumon, Shine Greymon this time, and Dark Greymon. Alright then, let's keep going and there are passage from here. Where are you going? Oh, I need to turn back the animation. And Koromon level up again. Hold on, people, let me turn on the animation. Normal. Apply. Alright then, it's back to normal. Goodbye. Marie Angelmon is maybe small, but she's very powerful. Okay, let's keep going then. I'm actually gonna go down here because maybe there's an item. Ugh, really. Alright then, let's keep going. I'll probably come back here later to grind some levels again. Oh, well, this is overkill.
And I was right, item. Farm expansion, whatever. Too bad that answer is Raven King. Oh, whatever. Fine. Okay. Leveled up. And if you guys, I don't know if you guys want to know, but if you guys are wondering why I picked Marine Angelo, she is basically the best healer Digimon, and pretty much as you can see her intelligence, she has high intelligence, so she's very good with magical attacks. And meaning about the healing, Ocean Love heals HP of all Digimon and remove abnormal status. Basically, one of the best healer Digimon in this game. Well, I think she's the only best healer. Okay, well, it's just like you said, but no need to worry, I won't make a mistake. Pretty much. Alright then, let's keep going. Such a long pathway. If I remember correctly, you go this way.突然だが君たちはローラーのついてる靴でも履いているのか?それともユウコ君の元へ急ぐために息石切って全力疾走でもしているのかな?え?いきなり何?京子さん。普通に進んでますけど。むしろペースダウンしてますけど。ではわずか数十分で君たちのデジバイス反応が赤坂にあるのはどういうことだろうな? いやいや、いくら私たちが言うこっち奪還のために死に物狂いで走っても、こんな早く赤坂は無理でしょう。迷いがとは、たとえわずかでも、ここまで物理原則に影響を与えて。え、どういうこと?デジタル それから今わかったことなのだが、君たちの後ろにもう一つデジバイスの反応がある。敵の死角かもしれない。注意したまえ。え?敵の死角?It's Faye。あんた、なんでこんなとこにいんのよ?アンさんだ。ユウコを助けに行くんやろ?ユウコっていうか、ユウゴっていうか。 てか、あんたは、ユーゴがユーコッチだって知ってたわけ?もちろん知っとったわ。わざわざアバターまで変えて、ユーコッチは何をしていたの?あの姿は、ユーコハンの兄さんの姿なんや。ユーコッチのお兄さん?そう。エデン症候群にかかって、何年も前から寝たきりの兄さん、ユーゴ、そのアバターを使うて、ユーコハンは、 ユーコハンの父親が作ったエデンを守っとった雑草のハッカーユーゴとして。どうしてそんなこと?ユーコハンは家族の縁が薄いお人やから家族との何かをつないでいたかったんちゃうやろうか。家族との何か?ユーコッチそうだったんだ。ユーコハンはワッチに手を差し伸べてくれた。 わっちに居場所をくれた大事な人やお願いや、わっちも一緒に連れてってくれへんやろうか。え?ユウコハンを助けたいんや。お願いしんす。あと、本気なの?カモン、ロキド。けど確かに、ユウコッチを助けたいって思いは一緒なんだよね。よーし、一緒に行こう。一緒にユウコッチを助け出そう。
Alright then, let's keep going. Oh, really? Alright then. Goodbye. Alright then, let's keep going now. Okay, so there's a bear right there, but at least there's an item right here. Revival capsule, that is very good to use right now. Because I'm pretty sure I'm gonna need it after this. I think it's gonna be a boss. I want to turn it down a notch. Man, Dr. Mon, even though his name is Dark, his wings are so shiny. Then hold on, let me go around to get that item. Sleep barrier. Oh wait. I'm gonna need this arm for against the upcoming boss fight. So it's better to put on her since she has the ability to cure everybody. Okay now. That should keep everything good. Is there an item over there? Kind of boring. I mean, seriously, it's a very long. Oh,
wrap in, but let me check over here for items. Memory up. Alright then, before we go at the end, I wanna go in here for a second. Do we need a hill? Nope, we don't need a hill. Anything from there? Farm? Nope. Alright then, I guess we're ready. I'm gonna save it. Because if I lose, I would be really disappointed. Here we are. ここが神城の地下施設。本当にここにユーコッチが。わずかながらロイヤルナイツの反応がある。ここに間違いないようだ。She looks even more evil now. それはできない相談だ。これでようやく災いの元凶を、薄汚い人間どもを消し去ることができるのだから。私たちが来たからには絶対にそんなことさせるもんですか。あんたがロイヤルナイツに操られてるってことはもう分かっちゃってんのよ。イクドラシルの意志だかなんだか知らないけど、人間を滅ぼすなんて冗談じゃないっての。オメガモンの入れ知恵か。オメガモン、貴様はここにいる人間どもに負けず劣らず愚かだな。人間風情に肩入れし、崇高なる意志に背くとは。お前、まさか。ノキア、気をつけろ。この女、人間ではない。どういうこと？だって岸辺は。邪魔などさせない。させるものか。まずい。奴はもう計画を始めるつもりだ。もう遅い。さあ、裁きの扉よ、開け。カツイン。あ、アルタ。よし、これでこっちの準備はほぼ整った。あとはあいつらが優子を救い出せれば。お忙しそうですね。てめえスエド、なんだってこんなとこに。いえいえ、お忙しいだろうと思いましてね、お手伝いに参ったわけで。ああ冗談言いに来たのかよ。悪いけど今あんたに付き合ってる暇なんて。新田君、君はどうしますか。もしこの世界に歪みが生じた原因が全て君たちにあるとしたら。はあ、歪みだ。一体何の話だ。まあそのおかげでこの世界は新しい姿へと進化しようとしているのですが、ね、何度も言わせんな。
お前の冗談に付き合ってる暇はねえんだよ。お前は騎士連の使いっ走りだろ。こっちの計画を邪魔しに来たのか。皆さんは本当に物事の本質というものを理解していませんね。騎士連さん、はい、騎士連さんだったものの仕掛け、私は可能性を模索しているだけなんです。世界がより良い進化を遂げる、そんな可能性をね。私は君たちハッカーをずっと見てきました。エーデンという楽園の巨色を打ち破ろうとした君たちの、その可能性が生み出す未来に魅力を感じて、そしてその可能性の芽は華々しく開花した。デジモンキャプチャーを開発し差し上げた甲斐があったというものです。お前がデジモンキャプチャーを？いや、何、研究の過程で生まれた副産物ですよ。それ、いよいよ世界に新たな扉が開こうとしています。私の見たかった新しい世界の形がすぐそこ。あ、しまった。それでは私は失礼します。またお会いしましょう。君が君自身の新たな可能性の扉を開きたいと思った時に。だてめえ待て。あーくそ、今は作戦を優先させねえと。あいつらが、これで扉は開いた。物質宇宙の断りは崩壊した。嘘でしょ。感じるぞ。世界がデジタルに移り変わっていく。And yet again, they changed the name. You could hear Onimon, clearly he said in English, he said Lord Nightmon instead of Crusadermon. I don't know why they changed the name.ついにこの時が来てしまった。二つの世界が扉でつながり、久しいなオメガモン。貴様も誇り高きロイヤルナイツの一人、今からでも遅くはない。我らに従え。我らが世界の存続のため共に人間を滅ぼすのだ。手始めだ。まずはその人間どもを血祭りにあげろ。オメガモン。断る。あくまでも貴様はイグドラシルの意志に背くのだよ。A king is not always right. 人間を滅ぼすことがイグドラシルの意志なのか。私はずっと疑念を抱いていた。そしてノキアたちと行動を共にし確信したのだ。ロイヤルナイツの恥さらし、いいだろう。この私が直々に引導を渡してやる。こいつ許せない。 Sweet, beautiful, sweet. She's a virus, so, and she's dark, so holy should work a lot.Acceleration boost. And acceleration boost. She attacked the wrong person. Oh, come on.
Oh, damn! Darkdramon, you did so much! What about you, Poncho Leomon? Damn! Oh my god! What are you talking about? I destroyed you. それも時間の問題だ。逃げるつもりか？我が同士同行を出迎えねばならぬからな。貴様の始末はその後だ。あのソラ、変じゃないか？天気予報、なんか言ってたっけ？ If this was an anime, I would have been loved to watch this. Look at freaking Examon, he's so freaking giant. The funny thing is, when you have him, he's not even that big when you have him. Yeah, Aruto's plan. わずかな時間でもデジタルワールドとつながった影響は十分に残っている。おそらく広範囲でデジタル仕事は発生している。私がこの姿のままでいられるのはその証拠。他のロイヤルナイツたちの力も感じることができる。仲間たちを探し出し、共に人間界を滅ぼしてくれるわ。計画に若干の修正を加える必要はあるが、 人類の末路に変更はない。クソ、間に合わなかったか。すまねえ、完全に俺のミスだ。気にすることないって。ちゃんと次元の扉は閉じられたんだし。 At least he stopped it from coming out. Even if like some has come in. 最悪の事態は避けられたって、オメガモンが言ってるよ。大丈夫、なんとかなる。だといいがな。せっかく励ましてやってんのに、相変わらず感じ悪いやつ。ゆうこはん、ゆうこはん。そうだ、ゆうこっち。 And here comes the bad part. It's never easy. The fuck? Whoa, what the hell? The fuck? Became a head. Okay, I'm not gonna even go there. Nothing. Okay.
acceleration boost. You too. Whatever. Chain attack. Really? Alright then. Let's do a lot of damage. Oh my god, that was so much. He's already half. Oh. Okay. Oh my god, thank god I have the sleep thing on Marine Angemon. Now wake up! You said you could sleep on me. Another acceleration boost. And you too. Oh, you are... It's game over for you. You've made your defense lower, and these guys has acceleration boost on. Oh my god, one more. Can you finish it, Bacho? They did it. Man, why did it want to go OP right now? Eaters are digital entities, which means we could cut neck jump. Target Vestmon was a girl. Really, Faye? Come on. You should know this by now. They're living Digimon. Daijoubu da yo, Faye. Digimon wa tada no program ja nai tte. Digimon shinjiru. Well, this is kind of trippy. Let's go. エデン症候群になった。家に帰らず、
エデンの開発に没頭する父の代わりに私だけが兄の元に通った。いくら呼びかけても兄は目覚めず、私は声をかけるのをやめた。父が死んで私を励ましたのがリエさんだった。家族を失わない方法があるとリエさんは教えてくれた。父の作ったエデンを守るため遊具となってハッカーをまとめてほしいって。一人きりで途方に暮れていた私にやるべきことを与えてくれた。だから私は私を捨てて遊具になった。自分をなくしても家族とつながっていたかった。でも結局何もかも嘘だった。全部リエさんに仕組まれていた。ザクソンのみんなだって私についてきたんじゃない。私全てはリエさんの力。私は何もしていない。寂しい私、滑稽で惨めな私。どうして放っておいてくれないの？もう戻れない。いろんなことを間違えてしまったから。私が失敗したせいでエデンでまた犠牲を出してしまった。もう自分が何をしたかったのかもわからない。父も兄もみんな私の前からいなくなって、一人だって認めたくなかった。だからもう構わないで。私はもう一人ぼっちでいいんです。これは私がフェイにあげたデジモン。ユウコ、あなたは決して一人じゃない。あなたがフェイと私を出会わせてくれたから、私もフェイも一人じゃなくなった。あなたは私たちに居場所を与えてくれた。私はフェイの隣に、そしてフェイはあなたの隣に。思い出して、あなたの隣にはいつも誰かがいたはず。今も。あ、そうか、そうですよね。思い出しました、父の言葉。小さい頃父が泣いてる私に言ってくれた。パパが作っているエデンでは一人ぼっちになる人なんていない。たとえ体は遠く離れていても、誰かが一人で泣いていたらすぐに手を差し伸べられる。そのためのエデン、そのための物理原則に縛られない電脳空間。私たちは、フェイは今もあなたと共にいる。これか。ノキアさんが言っていたこと、ようやく分かった気がします。ありがとうございました。友達を連れてきてくれて、私に手を差し伸べてくれて。私はこの奥にいます。お願いします、私をここから連れ出してください。
もう一度あなたたちのそばに。I was gonna talk, but nope, yeah. Really? Shut up. Yuko's mine. You sound like an old man. Another CDS. Safe. Yep. Put it bluntly, you pretty much know who they are. Especially the one with the pink hair. Chapter 12, Wandering. So I'm pretty sure we're at the digital world. I hope there's more like this in the next game. Well. And you can tell that's Yugo right there. Oh my god. What? Okay, now there's a whole bunch of them. Yuko? 僕はユーゴ。
優子の兄だ。ああ、僕の肉体はエデン症候群になって眠っている。君、いや、君とは違うな。僕は完全な電脳体だからね。I'm wondering if they're gonna make a different Digimon story game where Yugo is more involved, because he's really not, like, you only get to see him at the very end of the game. とにかく妹を侵食から救い出してくれてありがとう。僕も優子を侵食から守ろうとしていたけど、君がいなければあのまま取り込まれてしまったはずだ。まさかあんな方法があったとは。君のコネクトジャンプには本当に驚かされる。しかし君がイーターとつながってくれたおかげでこうして会うことができた。そう、僕が君を呼んだんだ。君はそれに応えてここへ来てくれたんだろう。気がついたらここにいた。何が起きたかわからない。それは災難だったね。僕が呼んだせいもあるだろうけど、誰かの呼び声に応える、君にはそういう力が備わっているんじゃないかな。ここがどこなのか気になるかい？ここはとあるネットワーク上に存在する特殊な領域だよ。君は僕の呼び声に無意識下で応えて、そのネットワークにアクセスした。君の中に僕のかけらがある。それを通して声を届けることができた。ただそのせいでいろいろと迷惑もかけたと思う。ここへ来て君が体験した妙な出来事は、すべて他にも似たような体験を君はしているはず。それかくいう僕も本体と思い込んでいるだけの少しばかり容量の大きな断片で、君にとっては迷惑そのものなのかもしれないな。You're the ghost of the pale boy? 僕の断片、どんな姿で現れていたか知らなかったけど、なるほど、幽霊か。相当不気味がられているんだな。優子や特に僕を怖がらせてしまって。君に迎えが来たよ。驚きだな。どうやってここを見つけたんだろう。とても深く強く君とつながっているらしい。アルファマン、僕の声に応えてくれてありがとう。君に会えて本当によかった。ユーゴやロキア、あなたに伝えてほしい。僕は大丈夫だと。だから僕を探す。Oh wow, now look at the world now. Tsunagatta! Imamade doko ni ita no yo? Daijoubu desu ka? Nanika trouble desu ka? Oi oi, ippen ni shitsumon shite yaru na yo. 1 shoukan ijou mo renraku ga torenakatta n desu yo. Shikamo anna wakare kata ni natte.心配して当然です。Yugo the best waifu, Arta the best boy, and Nokia, well Nokia. ああはいはい、わかったわかった。とにかく無事でよかったじゃねえか。詳しい話は直接会ってから。それでいいだろ。それじゃ今から中野で会おう。
早く事務所に戻りたいだろうし。じゃあ後でな。It seems I had everyone worried about me. Let's get back to the agency. Oh, okaeri nasai. Yokatta. Hontou ni yokatta desu. Kega wa shitei masen ka? Karada ni ijou wa? Ittai doko de nani shitetan desu ka? Dakara, ippen ni shitsumon shite yanna tte no. Really? Yuko, you really sound like you're my wife or something. Soitsu wa muri na soudan desu de, Harada no danna. Yuko-chi tte ba, kono ko ga kiechatte kara, chou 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 shinpai shite tan dakara. Yeah, that's why she's better than you, Nokia. Gokai shinai de kudasai. Orei mo chanto ienai uchi ni yukue fumei ni narareta sei de, kono 1 shoukan mo mezame ga warukatta dake desu. Yukue fumei ni naru nara ちゃんと私がお礼を言ってけじめをつけてからにしてください。オタク、そのツンデレレベル高すぎだろう。と、ともかくあの時はありがとうございました。心配してたのは俺たちだけじゃないんだぜ。京子さんもずっとお前を探してた。ただちょっと前から連絡が取れねえんだ。無事に帰ってきたこと京子さんに伝えておいたら、君のデジバイスからなら連絡取れるかもよ。お宅のデジバイスでもダメか。京子さんどこ行っちゃったんだろう。外見ただろう。あれ以来世界が変わっちまった。テレビだってこのニュースばっかやってやがる。何も知らない自称専門家さんが前次元の扉が開いた影響で大規模のデジタルシフトが起きています。デジモンたちも現実の東京を自由に闊歩している。デジモンが実体化するのはまだいい。まずいのはイーターだ。あいつらは見境なく人を襲うからな。クソ、俺がもっと早く止められていれば。もう新た、それはいい子なしって決めたじゃん。な、悠長なこと言ってられっか。この瞬間も誰かがイーターに襲われてるんだぜ。それはそうだけどさ、そういえば岸辺ロードナイトモンだっけ、まだ見つからない感じ。はい、まだ足取りがつかめません。神城の CEO 岸辺リーはハッカーに拘束された。事実を知らないマスコミはそんな憶測を報道していますが。何でもかんでもハッカーのせいにされちゃってるね。ハッカーを悪者にしておけばオールオッケーみたいな。無理もねえけど、日頃の行いが悪いのは事実だし、実際ハッカーが失敗したせいで被害が出てるんだ。だからそれよりオタクが行方不明の間一体何があったんだ。何とも言えねえ話だな。全部が全部幻。本当に兄さんに会ったんですか。兄さんはエデン症候群になってセントラル病院でずっと意識不明のまま。その兄さんと会話ができたなんて。エデンのアバターのようなものだった。私を助けてくれてありがとうと、そう兄が言ったんですか。お兄ちゃん、私兄を救いたい。エデン症候群の治療法を見つけ出します。ひいてはそれがたくさんのエデン症候群の患者を救い、父が産んだエデンを救うことにつながるから。そのためにも私はもう一度あの人に会って決着をつけます。岸辺リエ、いえロードナイトモンに。あの人は父の死に必ず関わっている。それに
イーターのことも詳しく知っているはずです。俺も岸辺は許せねえ。あいつはハッカーの存在を都合よく利用してやがったんだ。ロイヤルナイツってのは相当上位のデジモンなんだろう。強力なデジモンやイーターに対抗する手段。私はデジモンたちが気になるかな。いきなりこんなことになってパニクってる子もたくさんいるみたいなんだよね。わけわかんなくて怯えて暴れたり、このまま放っておいたら人間とデジモンが本当に戦争を始めちゃう。オメガモンはそれを止めたいって言ってる。私たちリベリオンズはオメガモンを手伝う。つまりラブラブデジモン傷。どうやらやりてえこと、いややらなきゃいけねえことが。今の何？おいお前だ、大丈夫なんですか？反電脳体か。この規模のデジタルシフトが起きてんだ。オタクの体にも影響が出ちまってるのかもな。あ、刑事さん。おお、やっぱりここに集まってたか。京子さんは留守ですけど、どうかしたんですか？いや、用があるのは俺だろ。よくわかったな。そろそろ来る頃だと思ってたんだ。例のハッキングの件についてだよな。ああ、間もなくお前真田新が指名手配されることになっている。え、どうしてそんなことに。東京中を停電させたこの間のハッキングで令状が出たんだ。待ってください。ハッキング行為は事実ですが、あれには正当な理由が。分かってる。だが上はそれらの件で真田新を重要参考人として取り調べるつもりでいる。ここらで分かりやすい敵をでっち上げて世論のパニックを抑えようって魂胆だろ。おえら方の考えそうなこった。悔しいがその通りだ。だが俺は京ちゃんから事情を聞かされている。今東京で起きていることについても君たちほどではないが多少なりとも理解しているつもりだ。必ず俺が上と話をつける。だから真田、ここはおとなしく警察の保護を受けてくれ。嫌だ。おいおい、逃げたりしたらそれこそ上の思うつぼだぞ。お前はまだ未成年なんだ。大人の言うことを聞いてくれ。ねえ新田、さすがにここは刑事さんの言う通りにした方が良くない？それにそもそもは私の救出を目的とした作戦で実行されたハッキングです。一連の事件には私たち全員が関わっている。いわば私たちは共犯。新田さんが罪を。おいおい、上白優子さん、話がややこしくなってますけど。これは事実です。あなた一人が負うべき責任じゃない。そういえばオタクは優子だったな。なら俺が言いたいことはわかるだろ。最終的に誰かがケツ拭いてくれるって期待して一人。それに全員が警察に目つけられてどうすんだよ。俺らにはやんなきゃいけねえことがあんだろ。今のは聞かなかったことにしてくれよ又吉さん。ま、言われなくてもそう。優子たちが共犯ならあんたもだよな。京子、ん？何の話だ？すまん、伊達がまた何かやらかしてないか心配でな。君助かるよ。あと悪いけどやっぱあんたの話には乗れねえわ。あんたみてえないかつい大人に保護されるなんてまっぴらごめんだからさ。勝手なことばかり言いやがって。あのな、今は強がり言ってられる状況じゃないんだぞ。そんなんじゃねえよ。警察が事情を話して分かってくれる相手だとは思えないんでね。まあ、あんたのことは信頼してるけどさ。つうわけで、これから晴れて全国指名手配犯ってわけだ。また一つ俺様レジェンド達成ってか。だけど、あるけど、もうオタクらとは一緒にはいられねえな。ハルタ！おい待て、サナタ！勝手な真似するんじゃない！バッカじゃねえの？待てっつわれて待つハッカーなんていねえっつ。
自由にデジモン呼び出せるのは便利だな。これなら俺余裕で逃げ切れんじゃねえの。おっと、そうだ、オタク、マジでお人よしすぎだから、その面倒な性格ちっとは直しとけよな。そんじゃあな、オタクらと遊ぶの結構楽しかったぜ。アバよ。待て、真田！新田、あなたさんが罪をかぶってくれるおかげで私たちはこれまで通り自由に動けます。これで事件の早期解決も望める。事件が解決すれば新田さんの冤罪を証明できるはず。それが、え、あ、そういうこと？それならそう言ってよ。めんどくさい、水くさい、かっこつけ新田。確かにあのかっこつけようはもはや病気の域ですね。ですがそのために背負ったリスクは大きい。新田さんの覚悟無駄にはしません。そうだね、私たちは私たちにやれることをやんなきゃだね。私はリエさんの行方を追います。何か分かったら連絡しますので。私はデジモンラブラブ絆大作戦マックスを完成。I'll still remain on the wanted list a bit. I wonder where Kyoka has gone off to. What should I do next? I guess I'll be doing whatever I can. Save? Yep. No!なんだよ、お前だけか。あのうさんくせえ女探偵が行方不明って。Please, I don't want to talk anymore. おい、気長に待っ。I don't care. にしても。I need to end this. しょうがねえ。Don't care. Don't care, Dante. Dante, whatever your name is. 僕だ。こいつ。Don't care. Chapter 13.Tokyo Digification. And are we done? No! I want to stop recording! Go away, date! I don't care about you! I'm sorry, I love my friend Tokomon. Tokomon's gone, then whatever. I don't care, I don't care. So you're just looking for Sokomon. Okay, whatever. We know. Now leave. I'm sorry if I have to skip so much right there. Hey, I was able to come to the real world too. I know it was a... Yep, yep. Okay. A lot of things. But before that, we're gonna save again. Because I don't want to go through that. And pretty much, I hope you guys enjoyed the video. Please like and subscribe my channel.And share it to any of your friends who like these kind of stuff. So pretty much, I'll see you guys later. See ya.